အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင် Glory English Language Academy ကလေးပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ဒီကနေ့ reading lesson မှာ passive အတူလေးတစ်ပုဒ်ကိုစဖတ်ကြည့်ရအောင် Number 1 Look at the photo ပုံကိုကြည့်မယ် and read the program information passive ကိုဖတ်ပြီးတော့ Who are the people in the photo ဒီပုံထဲကလူတွေကဘယ်သူတွေဖြစ်မလဲဆိုတာကို ABCD မှာဖြည့်ပေးရမယ် Faulty Towers Faulty Tower is a hotel and a BBC TV comedy. The manager's name is Basil Faulty. So, ပထမဆုံး character တယောက်ပေါ်လာတယ်။သူက Basil Faulty manager ရဲ့ name ပေါ့။ So manager ကဒီပုံထဲမှာဘယ်သူဖြစ်မလဲဆိုတော့ picture B. နော် B က Basil Faulty and he is married to Seville. သူရဲ့အမျိုးသမီးက Seville. So Seville ကဒီပုံထဲမှာဘယ်သူဖြစ်မလဲသိကြတယ်သူနဲ့လည်းချိန်ထားတဲ့တရားပေါ် picture A က Seville Faulty Polly and Manol work at the hotel နောက်ထပ် character နှစ်ယောက်ပါလာတယ် Polly and Manol Polly is British and Manol is Spanish so ပုံထဲမှာ Spanish C က Manol and D က Polly Manol speaks a little English, but he sometimes has problems. The hotel is terrible, and visitors often gets angry with the staff and guests. ဒီဗီဒီယိုလေးမှာ passive တို့လေးတစ်ပုဒ်ကိုစဖတ်ခဲ့ကြတယ်။ဒီ passive ထဲမှာ character တွေပါတယ်။ video clip တစ်ခုကို lesson 1.7 မှာကြည့်ရှုနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်။ See you in next video. Bye bye.